Setelah dia SMP, mau masuk SMA. Salah satu karya yang paling terkenal yang salalu torang mo lia di buku sejarah atau koran adalah foto torang pe presiden pertama, Insinyur Soekarno, yang ada baca teks proklamasi. Sapa yang mo sangka kalu peristiwa itu yang ada rekam bukan fotografer dari daerah Jawa atau luar negeri, mar putra asli Sulawesi Utara. Alexius Impurung Mendur deng de pe ade Frans Sumarto Mendur. Dorang dua kaka ade ini berhasil ada rekam itu peristiwa paling bersejarah for bangsa Indonesia. Anak dari Agustus Mendur deng Ariance Mononimbar ada pigi ka Batavia atau skarang Jakarta, kase tinggal de pe kampung kelahiran Kawangkoan tahun 1922. Dorang dua ada pigi pake jalan yang berbeda. Alex ada ka Batavia baku bawa deng Anton Nayoan, sedang Frans ada berangkat manumpang kapal dari Bitung ka Surabaya, sampe dia susul pa de pe kaka ka Batavia. Di zaman Jepang bajaja Indonesia, Alex deng Frans jadi fotografer jurnalistik di koran Domei deng Asia Raya. Dari dorang pe kantor berita ini sampe dorang dapa informasi kalu tanggal 17 Agustus tahun 1945 itu mo dibacakan proklamasi kemerdekaan Indonesia di Jalan Pegangsaan Timur nomor 56, rumah Presiden Soekarno. Alex ada bajalan dari de pe kantor di daerah de pe nama Pasar Baru ka Pegangsaan Timur, sedang Frans ada nae oto. Nda cuma foto pembacaan teks proklamasi, kaka ade Mendur ini lei berhasil ada rekam momen-momen laeng, rupa pengibaran bendera Sang Saka Merah Putih for pertama kali, deng foto teks proklamasi, deng masih banya lei. Skarang, replika foto-foto itu ada tasimpang di bangunan tua di Kawangkoan yang ada kase nama Tugu Pers Mendur. Tugu ini Presiden Susilo Bambang Yudhoyono ada resmikan tanggal 11 Februari tahun 2013. Soekarno berdiskusi dengan wartawan Alex Mendur, Nyong Umbas dan Frans Mendur. Yang foto ini Frans, jadi ini Alex Mendur, ini Nyong. Tiap pagi minum kopi, Soekarno panggil ini dorang tiga untuk diskusi tentang bagaimana Indonesia ke depan. Gitu. Ini waktu di Jogja. Mana yang perempuan, mana yang laki? Ya, bilang ada di dalam. Kan gabung. Ya, pemirsa, banyak yang nintau kalau tu foto-foto dari zaman kemerdekaan Republik Indonesia deng zaman revolusi, ternyata itu adalah hasil karya dua putra daerah Sulawesi Utara, yaitu adalah Alex Mendur dengan Frans Mendur. Ya, dorang dua ini adalah kaka ade yang jadi pejuang perintis foto jurnalistik masa revolusi. Dorang pe karya yang paling terkenal yang sering torang lia di buku-buku sejarah, yaitu ini dia, pemirsa, ada soal waktu Presiden pertama Republik Indonesia, Presiden Soekarno, ada baca naskah proklamasi. Kemudian yang di bawah ini adalah upacara pengibaran bendera Sang Saka Merah Putih yang pertama. For ngoni yang mo suka lia dorang pe hasil karya, ngoni boleh datang di Tugu Pers Mendur yang ada di Kawangkoan, Kabupaten Minahasa, Sulawesi.